Guipa kei vang IAS, Indian Auto Service, ka chim val tai. I vetna jouse auto, i chena jouse auto. Christmas lai tah na kichen hon na. November, December, adap lai le ta chu na. Ai, anop lai ta ti. Ka jinu hi ve vo, Meitei actress ho jong phatai ante. Hoi val jing ta. Ka jinu kai khat ve ga kiss thei am na. Ga kiss. Kai khat ve ga kiss thei. Kina ta. Benglam. Benglam sakhao si. Meitei te jong Benglam nei na tau na. Iya. Benglam mi, koi phung, koi chang, koi mi ham na, comment a hung sei vo. Ka hethem poi ken jong. Ka jinu toh kei hi, kana kingai lai hunga chu. Hapta khat le hin vel li vel nga kikhan hung chu. Kikhan pei ding jong. Aban le, auto kan tol kum hi kum 4 ho hung che tan. Kum 4 kan tol sunga hin nungah ho hoi thei maman. Calling you to say. Hello, hello, muntina um sopi u le nao, loi le pai, chule ka nam mipi teu sina bonchauvin jingkah pha. Jingkah pha. Tuni khon jong, kidang tah chun, leiset sim tila pana. Tuni chan gel ni kikimu khalou. Brother Benglam couple tini te tuni khu hin, kimuto thei ding hung tauvin na, kipah momo jing tu kai kimuto te kilhon a chu, thudoh le neocha, thudoh le donbut neocha chu hin nei kit diu hin tin, midang video, adang dang a chu video a jong chu, hiche video a tobang kisim ta nante hijongle tuni khu a kei channel momo ding a hi neocha entertainment tah ima khu, doh lou behseh lou chu kahin doh diu ahi bouvin na. Hijeh chun na ngaisa sa, na jahsa sa jongle, nana thanop tah le gunju tah nana vet kit diuvin kiti jouvin o. Tuhin ipi jongle amasapen in, ahe tampi um diu, helou lou hin tampi um diu jeh a chun, amasapen ama teni self introduction hin kinei le kipah inte. Kei ka min chu ahile Hatneilam Baite ahi e. Hello guys. Tunia, first pen in hitabang phat phai pi uva Pa Pathen chu thangvahna kan pe masa in a. Tunia hi leiset na, thil kibol ho hi anopna jong ahin, aphatchomna jong aumin, hijongle tunia hi kihoulimna nei thei dinga brother Len jong ahung jin, handshake khatvei ga bol nge. Okay, okay. Kei chu hile Benglam Auto Vlog kiti pa chu kahi in. Amin tah chu hile Ngaminlal Baite na. Tua ka khung chu hile, ka khung hi kibangin aman ga sei ra tan tin na. Sugnu Hingken ahin, tu le tua ka umna hung hile, Lamka M Songgel ahi. Okay, kipah in tua chun self introduction ho chong kinei han tai na. Ye, ka ga hei chu lo che. Sorry guys, amian pian chu ka ga hei mile o tua hi. Present khat chu hin bol diu hitai na chi. Na het ma ba kei chu ipi present ding ham ti chu het. Sum na niau le kare. Thupi tah, thil thupi tah jong ahi poi e o. Lim chu ve ka hon da chu ni hon na. Teng, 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 teng. Oh, hoi lo bang chu ke ta poi o. A chanu hi. Guys, tua bang hi ka chanu kang kang a kan hou ri na. Video kichai lang le jep ta kan jep. Video masang ai cha te bo na pun ji na. Ai chi ve tem bu. Papa neo in chi na. Sana khat, sana khat kan choi. Na pa tha re pan chi. Na pa tha. Tung, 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 tung. Ga ve sa te ro te. Tu ta bang mo guys, sum jao mo sum. Aki klang tung. Ting. Sorry, guys. Ting, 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 ting. Wow. Wow. Thamsamida, annyeong. Sarang. Foreign a rona bang jing oni na. Oh, kati. Ka jinu hi ve vo, Meitei actress ho jong phatai ante. Hoi val jing ta. Ka jinu kai khat ve ga kiss thei am na. Ga kiss. Kai khat ve ga kiss thei. Sa mo mo nge. Mo kha ve handshake bol nge. Okay, okay. Hichi thil hichi tabang na. Hichi tabang gift ho hi. YouTube kan bol a pat na hi. Ka mu hi apat na lai hin Len. Leng Kipgen Official, ama chunga in kipa thu avel vel in kahin sei in, chule tunia hi ka in hi hung check le le uvin lang almirah upu sung ho check jeng lang chun ka lim chu tabang hi namu lou diu ahi na. Certificate ho, ipi pi memento ho, gam tin jong namu lou diu ahin, tunia che hi frame, hitia frame hung kita hi kei a dinga first pen ahi in, ka kipah val jing in, ama jong malama loi le pai ho toh, loi le pai tamtah tah, ei sanga mi fu, mi phal, mi hoi tamtah toh jong kimuto na hin tin chi hi, hinge, thil man tamtah vang ahipoi na, a crore a lakh nga kicho vang ahipoi, ahivanga hichi a crore a lakh man toh te thei hi, ajeh chu ngailutna pa hin, thil neocha khat a pat na hi ngailutna um ahi na, avel vel in kipa thu kahin sei in, ama jong Pathen phattheiboh in tin, a channel jong khangtou jing tahen tia chu, hichi lim chungchang thu chu neo khat kahin sei e. Le, tua chun lim present khat chu hin nei tauve na. Chu chu midang in ka gel lou le chu, ipi, chi lim ho te na hi, mi na ga vet ji am, na ga vet ji am na ti mai thei uve na. Tulai a chu lim chu, enge, anei lal pen u cha kisop jou ding hijongle ken ti ka ga pi na lo pen chu ahile. Keima memorial a ding ana. Hichi YouTube kahin bol sunga hi YouTube chan khompi ho na. Thil neo khat beh eima min a kikoi jongle tia chu, hichi present ga bol kahi bouvin na. Sum anei le neilou mana chu kahin bol jong chu ahi dih poi na. Chuchu in hethem diu me kitim jouvin na. Khat ahethem lou, khat le ni nam nam chi jiuva chu hilchetna chu kan nei masat ahi bouvin. Ahi chi kithopina chu ka ga bol ahipoi na. Ngailut thilpeh mong mong a chu ka ga bol ahipoi ti chu kahin seinom e. Le tuhin adang chan a chi kitao ten le tuni khoa i question diu hi, hung thupi behseh lou ding ahi na ajeh chu, ijah sasao, ingai sasao tampi in ingai tah diu jeh chun a keiman a main point lai jap jap na. Hichu bou kahin doh ding ahitan video hung sao lou ding jeh chun thanom tah in na veuvin na. Tua hin kahin doh nom chu ahile, iti a hi, iti kum a pat a hi nana kingai pan hon a chule, iti ni a hi, iti kum a hi na kichen hon ham? Nao tou ta kan na. Video kichai phat le vei ta ka vei na chu. Keini hi kho khat veng sung khat kahi jong ngen na. Kho sung khat le veng sung khat hina jal in na, lungset chu kana kichan hung ahitan na. Chuchu lungsetna chu iti kum a pat a na. Iti kum a pat a nana kingai pan ham? 2018, 19 ham na. 19 ham ma chu kahung kingai pan hung ahin. Aban le 2020 November last week a kahung kichen hung na. Adap lai de ta. Adap lai ta, anop lai ta na, chulai ta hung. Good lai ta chu. Chulai ta ho. Chulai ta ho ijin ei le na. Imut jong su chum vet ta o. Oh, jang kinga lal ta na. Kholai chi jong le na. Kimut su ten bur kichim lai kimut su i boi in lang bou kibet ngai ngai jing na. Ahivang chu hapta khat hapta ni hung chi ro le in nang kimu pha kit ta lou na kiva a kit in tin ta. Hita chu keini kingai hung a, bana kahung kichen hung ta. Ai. Jinu na lho ni lha chu na. Chu an hin sei kit no. Aban le ka jinu hi, a in bai kholai lenga ka che hin, jinei tang e tang ka kigot lou na. Ahivang a chu kigong le vang chun sum le pai kiging ding kana kan thei kei re he na. Ahivang a kigong lou ben, hiche ni lhan chun kholai lenga ka che le. Kahung kile ngam ta lou phat na hi kahung kithah sa ahin na. In ta ka ni hung than ka tia va ka kipu pai. Ai ka loipa ka kula ka jinei rei tai ka ti na. Ka neo a ma jong, loipa, loi ho chu, aphan ai ne pha thei ho chu, in don mo khompi ho chu na. As ka jinei li lang chu ju ka ron kit ai, ka kham kit ai chu. Abana chu ka loipa kipui a, ka kijam hung ta chu. As, honeymoon na man pai ta na. Okay. Phot di na chu. Chini lha vang chu su sam hi na, e palin ho to, lhung lai a kimu khom chu. Lai thilong. Lai rong lai thilong. Chu a mata hung kithou ro vang chu na. Ka lung lai rong chu sei le lai thilong na. Na, chini lha chu as bui thou le chu na, na palin ho ni ki khom chu. Teni nei a gu ju ke teni ju han lang lai thile na. Ipi le chu chu anu na na. Ka kisei entertainment a ka kisei bo. Ana gel thupi behseh kit vin na te yo le. Kam tin bad comment in sei kit vin na tin na. Anu na kisei mei mei bo. Ibang a chulai ka chu na. Nang na jinei phat le na bro. Na hin khwan na, Na gollhan hinkho kichaina hitai a na. Anopna thei chan in gajampi le chun na. Na hinkho na su jong na sumil lou ding. Na gollhan hinkho anop kichaina jong hi ding na. Kei vang chu kilometer 1 le km hoi kajam chu. Kan na lou chu. Mo val na. Pai, ka tha ji nei nei kit le vang chu na. Gamla ta kajam na. Ka sit val jing na. Gollhan hinkho chaina kimang ding a. Nai cha khat. Chang chu i palin te na ga kijam kit na lai na. Pa hi jam ding le. Piam hotel la khat kibook ding na. Spider-Man. What? Spider-Man sei pia. Ka sei ta bangin chu nangin jong na. Chulang chu, ani gel jep jep ta. Ai, gel de, gel de. Kei vang hi na. Jam bang kijam le ho, ti lang ka te, thinglhang thip la khan a jam ding ka ti he. Thinglhang ho kho. Thinglhang lang kho nom jo de cho. Ani chu ho te lang chu mi dang jong um hi ana. Sound proof behseh lou de cho. Thokang in pe jong na ga kibe to pi de na. Hola guys, man thei man du dang kan sei do ni bi kan sei ka. Ai, sopi u le. U te pa te hoi sanga han tamtah jong avat di hin na. Ai, chulai kah chu lungset tah in ani hethem bo na. Ngaidam kahin thum nge. Anopna ka ga sei an hei pu e. Hola, adang in hung lut kit tau te na tua hi next question an. Tua hi kum ijat jat nahi hon ta na nang teni he? 19 a pat a pa le kum ijat tam tu he. 26 ai 27 ham. 19 a pat na. So, 90, 99, 2000, 2000, 2010, 2020, 20, 25, 26, 26, 27 running, 26 running. Okay, ram. 27 running. Ka het tapoi calculator hol doh ngai. Kui, kum hi na kibah bah na lou le. Ka jinu hi kum khat na dong chu kei sang. Yeah. Kei sang dong chu. Ai ti ai abang ka le ama power nei ji. Ma 26, ma 26 ai le nang 27 na. Ling khat chana kihing in tin na. Kina kiphun vang chu nom ta che. 25. Lingpi to kichen hi, lingpi jap jap to na. Mung ka kinai pi jap to kichen hi ha na sai nom jo ai lou le. Adong to kichen jo le khon nom jo ding ani gel lam na. Nupa jouse hi kibang ahi bou ve. Ling khat vang hi aha na tam chu ji chu. Inu, gollhan lai ani kingai lou vang a chu na. Frank tharai na kiom ama jong he u, he u i ti ni sa mu kan ti ani. Ka min ta ai ko a, chuan chu ka min ta ko sina ka pu min ai ko na lai na. Eta chu Frank thana ani kiom chu tua hi he u in ti ang hi ti ja nu ma mai bu. Ken ka ga um kit chu le na. Na min hi um ta chu ana. Ai le pi bolai Benglam hi na kihap kho kho ham. Chi ka lungdong na. Ai, chi mi ma he do nom de ka tahsan na. Ai, chi Benglam kan kihap na chu, kan kihap na jo hi. Aji jong chu na. Ka jinu to kei hi, kan kingai lai hunga chu. Hapta khat le hin vel li vel nga kikhan hung chu. Kikhan pei ding jong thei lou na. I kikhan ni lha le kingai di sa nin tin na. Kijol tu kit nin tin, kingai kit nin tin cha chu mun chu ma, mun chun chu ma ne kium le na. Kigin mon ho ni kisei ji na. Kho langa nom nang go lang pha pha na kimu ding, service nei tam tang um ding kiti a. Kilhasit ji ban le kikhan ji, aban le ai mun khat a i che doh ai loi ho khat toh le mi kikap le chinu chine na kingaipi hitam ti ding na in khan kit ding na. Ha, ka kichen ta ka hung ka kikhan ding ka ni. Choi ta chu hin kho kan man man hung le ka loi ho khat na. Nonom kiti khat hin. Nang ni ang Benglam te, Benglam te ra na an ti na. Cho Benglam Beng. Ko ma chu i tha jol pi na ti ji. Ama nu an sei ka ti kitha ngai ke ji. Chu jeh a chu Benglam te ni. Acha. Cha chu Benglam. Nang boi Benglam hi lou a, na ni na bol mai Benglam ni yo dan chu na. Oh, ka hethem tai a. Chi ai tu ni chan gei a hi. Hiche thusim khanggui thusim jong leng a out to a ko Benglam kita hi na. Khanggui thusim man na lou ni a chu Benglam out to a ko Benglam kita. Benglam ni Kuki hai Meitei ham ka he na. Hello. Benglam hi ong. Apu pa khang e, Benglam hi, ga sei ding a chu, het he. Benglam hi, guys, Benglam hi, iti, koi ho ham na. Benglam hi iti Meitei thei di ong. I ho hi na ta. Benglam. Benglam sakhao si. Meitei te jong Benglam nei na tau na. Iya. Benglam mi, koi phung, koi chang, koi mi ham na, comment a ong sei vo. Ka hethem poi ken jong. Benglam mi kihap ba, Benglam. Kei man chun na. Kan het ti la sin na min tai Benglam kan hi sa cho. Ha, yes. Kei ka min a tam a tam bu. Sia chu ka lungdong bi sia la tunia chu ka hin do le na. Meitei min jong ka nei chu ka loi tam, ka loi ho tam ta jong khun na, Meitei min ai ko na nai chu Tompok na. Tompok. Tompok. Tompok ati chu. Le, ta chun Benglam kiti chu hilchetna nasatah in ahin nei tai na. Benglam kiti chu ama min ahi poi in auto e. Mi, a love story anam sunga chu, khanggui thusim min khat chan hi tai na, chu chu yo chu. Amang thei lou ding ya tuni khoa hi auto kisan gei a jong hi amin ahin jih ta na. Chu chu in het thim diu i kitim, in kihetsah uve na tua hin. Aban chu hing chi kitau tin le. Tua hi nangho insunga hi na. Ijat chan chan na, milai hon hi he, aneo pen hi he na, alen pen hi he na. Kei hi na. Ka he ti tu tu in ka inkote tu in ka kilo pon na. Achom ben ka lang in na. Milai, milai kiti mong mong chu kei ta chu ka chunga numei khat pasal khat, ka nuia numei khat pasal khat na. Numei khat le pasal khat khat in i che ka va kei ha lai a hi. Aval lha hung dan kei tai kei. Aban le, keiho ka nu le ka pa puma chu mi sagi na. Mi sagi ka hi va. Aban le ka jinu hi chanu chang khat. Aban le pasal mi li te ahi ve. Okay. Aneo pen chunga. Aneo pen chunga na lai chu ma. Aneo pen chunga na. Amo insunga chu aneo pen. Numei khat ahi na ka chu aneo loi langa hi ket na. Oh. Fine, fine. Chule tuna. Nangni hi na neo lai han ga kiti ding hi tu nang lit nung han hi class ijat chan chu han na sim han hi. BA first year chan hi kana sim hung ana. Class school in i kai khom hung kha lou pi na. Ama hi phai langa in um ji hin, phai langa school in i kai hin. Kei hi nei lou gan thei jeh a chu suknu langa aman lai lai la, free la la in i kai hin na. Free la la kan sim sim, gan thei ta kan sim sim le, tua hi, i chan hi kan kisim. Auto nan sim do. IAS, IAS loupi tan kan kisim do. BA first year chan chan hi admission kan kibol hung ana. Ka hung kichen, ka hung jinei san hung e lekha hi. Le, auto na hin tol na hi na. Auto na hin tol ni nom na sa e, ahi lou ahi le. Auto na hin tol ga chong hi auto thui pha na hi na. Auto thui hin khat nin line zone thal in na ga seu ten. Auto hi kum ijat na pana na hin tol ham chule auto na tol na sunga hi na. Nom na sa am chule nungah ijat tabang he o i kingai ri tam ti hin sei kha um tan. Nan hop nan pi um kha tan. Auto hi kan tol kal hi ka hung jinei jou a pat a hi na. Khatvei lam ka la ngai ka hung hung chu auto tol dinga, asan dinga hi. Ka hung kihol hung le hin auto san de ta bang in kimu lou na. I thil le lo la hung kipo ta. Tua ka um um hung le i sum jouse kin a chai ro ta na. Nupa kikah hi sum hung um lou le kin a na nga tam jin na. Chua chu ka hung kin a lham hung ka hung don mo ro an tin ka hung kile kin hung na. Chua hi khan kho thu ham, khan kho thu na. Ti ti ham, pute lang lungset kichan jeh a chu pute lang hon na. Auto, ka pinu khun. Auto hin chohpeh a na. Chua hin inchen kisem hung in lang na. Sum jong chu, thoi a po jong kisei ponte. Chi kitol hung in lang, kihin so hung tan. Auto hin lampi hung a, tununga hi sumpi ho beh chu na, athoi um ta hi jong na, pi beh hi kisa han ta na. Tu langa hi kan suhthing bep na, tu khat bila chu kan suhthing na lai na, chang chu kichi chat nai lou ahi na. Aban le, auto kan tol kum hi kum li ho hung che tan. Kum li kan tol sunga hin nungah ho hoi thei maman. Ka hung jinei na, ka hung jinei chai, ajinga pana chu, nungah masanga ka dei lou hoi ang kan dei chu la ka ti jat dan dan. Ahoi lou jong, nu hoi lou phot phot le nungah ho hung hoi jing ham na. Nungah ho vang chu, auto vang chu, thiat um lou ta chu nungah chu na. Sit um lou jong la, ei kum lha nung la kikhai ram. Ele, auto na tol na hi, na number hin thum tam tho am, nan purpose jong um do, um tho am? Purpose lang hi, ka hoi lou jeh a hi um lou. Purpose lang hi um be lou, hup langa na ga kihoupi ho hung um hel hel ji na. Ahivanga chu choi lhep nai e kati ho chu kei mipa kei phat na hin. Abang le um ji, abang le um ti da um lou ti da. Ahivanga chu Thu khat secret khat na. Lamka sunga jong hi numei aphalou jong um ji na. Kiha sei rau te na aphalou um ji e. Hichoi ling la khau lai hung kipal ham ham ai ji anga kul de a kijep lhu ji e. Support de chala na. Ole tua hi na. Apalang chu hing chai kitau ten le tua hi YouTube lam pang sang lut kitau ten na. YouTube hi iti koma kona na hin kipat na chule na hin bol sunga ipi phatchompi na na nei am? YouTube hi kan bolna hi kan neo lai a chu phone in nei til til a pat a chu YouTube an um chu phone a hi YouTube um sa um hi a na. Ai chu a chu kei hin video, ka video ang kha lui lang hom din chu chal chu cha ka lai na ho po pi pi ham na. Short short ka na mo upload lo chu chu a chu YouTube hitin hung kilhai in tin hiti chan hi subscriber hung kimun ti tiang ka gel lo na. Ka na mo bor bor a hin, gal jo a pat a hi ka hung active na. Gal jo a pat a ka hung active a, monetization ho lam jong hi thu sam e, monetization lang hi buipi hi, Imli le Amazing Boy Lian na. Amani pumsa kana subui kit nalai. Post a kei auto nu ma sum ka kihol a, amani post langa ka sol ji ho na. Pin hung lhung tam, hung lhung tam kiti pa, kan thei ta ka lha hung a tu chana hi. A kipa na hung ni a thei kha jong ka simpi nai lo na. Khat vei vang chu kan bol di hin mobile ni sau hin la. Ban le, YouTube phatchomna hi atam e. Mun tin, mun khat na i chi a, i auto hung se ta na. I hung bui pha jong na khon pe ha, auto son ding ham, khat be jong chu um le kiti ji chu a chu YouTube ani bol ji a chu mi khat le nin ei he jong an um ji na. Mi tamtah chun ei he jou lou pi chu, ei he kah kah chu man thei a hung um ji kei ding ahi na. A phatchomna hi, ahi chu le hung kha pha in, chule sum neo neo ga kimu thei ji jong hi na. In chan hi chan ham khat na dop do, chan ham khat na jong kine mang ji chu. YouTube hi a phatchomna atam in ahivang a YouTube hin bol nai lou ho, tua hung bol ding kigong ho hin. Content hi i run jou lou a le. Na, jachatna tam ji in na, bang le. Content hi mo bol bol hi pon YouTube jong hi na. Na bol va sum ka kimu thei chan cha phai ha bol in bol u te na. Ahivang a mi nuijatna thei jong hilou ding. Mi kipasahna thei jong hilou ding. Content mo mo ho vang ho, pia na. Mi thusei ka thip lou chu. Mi vet jui thei ding tah tah bol do te ka ti nom hi chu. Okay, okay. Chu ka sei nom hi chu me a. Ai lang ka lhun lou ai tam. Kho pai na. Nang na content ho i ga vet ji teng le, na mo bol ji jong le na. Vet nom mo jing na, na video a hoi thei mama jing. Na hi popular na tah khat na nei na hi cholang comedian lampang a hi na. Na vang a pha hi na. Oi, ijat kibol na kiva, min. Kham sa lou chu. YouTube bol vang a views um lou le kan na lou hi na. Viewers ho hi pachat um a mai, ahivang a chu, amaho jong alunghan ni khat ham, alhasit ni ham khat na, YouTube a vet na, nuijatna neo khat anei jong le, phat a phatchom ahi na. Nuijatna kiti hi kimo cho jou lou chu. Ai ti a chu ai. Okay, okay. Tuni ko hing kihou na oi se na. Emergency tah tah ma chu hung kihou si chun imacha suhsah cham thei poi na. Jong le chi, in sei doh kham kham ho chu, ai thei thei na na kimat tu diu mai tan tin. Tuni ko video kahin bol ni chan hi kichai tai mun na, hiche video na veu si na bon cha ve na na kimang phat doh ta ve lo, bye. Ai, tau tang ngo, conclusion ka sem nai lou chu na. Sorry, sorry, sorry. Request khat ka nei na. Ama hi tua hi IAS lan sa de ta. Sau, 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 sau. Phone la, phone la, music, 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 music. La. Tina sa lou le hoi a, kinu hin te. Ayo lang pra chu kan gel gel ye na. Ka ga hai mi le da chu. Ka oi ang tu la. Artist min kan ta wa. Si, na sa kan na. Si ga ki sai be le. IAS la na hin sim hi na. Ipi lung ngai tua na hin sim na. Chi na chang sia na sa ai lou le mi to na kithua na hung sa ham? Na. Chelam pang hi na. La hi ka thip lou vang a, ka lunglut mong mong na. Ya, Justin Bieber ho ai vet la concert na rock dan ka thanom na. Ai tau ke rock thei ram ke tai ma chang kai di di pon. Ama mo na. Chila hi na. Ya, na la hui ga ngai na, meaning um ta na sa na. Ja chu chi, ipi lungnat na mong mong na nei ai chila hi, na hin sim ahi dem? Ka chu kan sei nom e na. Leiset na hi gari neo. Shaktiman la, ipi pi la hi, leiset na hi. Million, million la, abon a hi um ahi tai na. Auto la hi, Lamka hin lang, all Kuki te chenna jouse a hi na. Auto hi um chu. Ahivang auto la hi um nailou na. Hichu main a kan gel hin tina ban le. Tute ta sa ding hang chu kan gel lou vang a hi. Nilhah khat hi ka thanopna hung tam ta na. Chu hi ka jinu koma, carton box si khat hung sat ti ka ta pen khat pa kila carton box khat. Ka ji a na. Ka ji chai kei a gel jong ka gel se se lou pi chu pa, pia i se ho ke bai hat ta banga khat tar ta ka ji chai kei a heu min ka thana chi la nan sore ka ta na. Heu min mi min, heu mi min Haokip na. Studio nei pa koma kho aman la an so chu a twin so. Music ho na an pa na. Bana kei chu ai le a la jong chu aman an sa masat hin a lai a sa chai a hi a la to a track to pia in thot tha na. Ama voice a ka kijil na lai chu studio ka lut na chu bang ka thip mo bang lai a chu. A mi a la jong in pi ta jong a kei a la jong chu ka bai hat ji kit lou na lai a siam pa kei vang a chu na. Ka sa jong le ka het mo hel hul ji. Chu nang chang sia na sa hai elo le. Ka loi pa Benzo to na. Benzo to ka sa khom hi a. Benzo ji a hi kan sa du ahi bou e ji chu ama track lang ama thiam ka hi ka thip lou be na. Ka sa de tam. Na la, ole, ole, ole. Ta hian la cha hin sa de ta na. Guipa kei vang IAS Indian Auto Service ka chim val tai. I vetna jouse auto, i chena jouse auto. Gari neo a i che le auto kithei da, auto a i che le gari neo kithei da. I chum lou, i chum lou, kikhen thei hi poi, o ka laijong. O golpa kin vang, auto tol nom ka sai, i koma nunga ho, ahung tou, ahi thei ka na lai kha lai. Ta hi a la pa ya, a track ngai sa le ka chan ka ti cha. Track ka zui ro lo re bro bol hi na. Le. La na. Na sa chai ke na. Ka sa chai lo re chulai ka, verse ka la verse ka na. Okay, okay, okay. Ma to track. Hoilai na pha ding ham tia, i kidei ti a. Phone number i la a, i kidei le nom ka sai. Single man lo pia. Auto toli. Khat ni to, an ni ding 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 ding. Benzo pha le, Benzo pha le, Benzo sa sa. Benzo sa sa ki de na. Ole guys, tua ding a chu, Brother Benglam chun na. A la IAS gari chu, gari song chu ahin sa tai na. IAS kiti chu, a tampi, a hang lang thimoi na ni he ji poi me na. IAS chu service hilou va, Indian Auto Service kiti na hi na. Auto la ti ding ahi jing e na, eiho. Ka wa chu nei nam. Yes, ka de nang sa ka hi sa lou he. Hi banga, la sa thim a, la sa thim na ni de, ka ta sa na, ka mong sa ka na mat pe. Gel sang in la sa na thim le jing in na. Ama jong hi. Ka voice ka ki su hin te le ngai mo he jap na. Ama jong hi, na gel thei va le. Film ho dunga kho, album ho, film ho dunga la sa na na kikou thei u hi na. Na na het pha lou vang hi, na vangse lheh jing tauvin na. Jeh chun tua hin ka hin, a la sa chun na ga ngai, live an sa chun na ngai diu ka tahsan tai na. La sa ho na na kikou thei ti chu, tuni kho a chaina mo mo in sim nau video cha hi chan hi ta lang. Gamtin sei ta lou na kimang pha doh tauvin na. Conclusion ka sei. Iti jang la kisei mang pa ka. Hello guys. Hello, Len Kuki Official YouTube video tuni na, keini toh kahung kihoulimna hung ve ho jouse na chung cheh uva kipa thu kahin sei in. Abul a pat a chai chan hung ve ho dihsah chu, avel vel in kahin sei kit in, alai chan bou hung ve ho chu, tha vet uvin lang, ve chai tete uvin lang, aban le, tunia hi Len Kuki Official video amu kha nailou ho, Ka YouTube a kona ana mu kha nailou ho jong na. Tuni hin ama a jong ana lut u hitin, like, share, subscribe ana bolpeh u hitin. YouTube a ihung lut kalse hi, a first pen a kingaicha hi, subscriber toh view hung kingaicha hi jeh chun, hiche subscribe khatvei ga meh mai mai jong chu thil hahsa ahipoi na. Ga meh mai vei uvin lang hi uvin lang. Chule, tunia video kahin sem nau ngai hi, seikhel dimset jong um ding hin, na jahda u jong um ding hin, na muda nau jong um ding hin, mihem ihiuvin isuhkhel ho kingaidam u hitin na. Hiu te, ti chu kasei nom. Okay, okay, chuna guys, so kana gel pha le, mangpha kahin that pai jin, nei ngaidam ila kahi, mangpha te kichat. Ama, mangpha, mangpha, mangpha. Na het diu khat chu, apat pat na ho mangpha kati ji ahitai na. Chu content mai mai a mangpha hin that doh na nge tam mama ta. Ama mangpha thot hi jang loi sei mai le, jana va cha banga ni gel doh e. Achai mong mong ngai te. Mangpha kati chu na intro tai nau kan bol ji. Achai mong mong ngai ta kati chu. Bye bye. Bye bye bo. Alright guys. Please, please like, share and subscribe. So here bol khel, sei khel sei ba loi ho, nang kingai le mo na. Ai le, oh, mangpha chau te. Ale la, oh, adam thim hi.